Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 2 tarík Me 2024, aijjar hóboror surkí. Bangladecór kemor RSOr maincór zulum, Rohingyar fuaindor ferecani. Krístan dórmor fadorir aros, Bormá decótte Rohingyar duar aros. Fortify Rights-or boithók, Bangladecór insaniyotor hókkor dhair Rohingyare modot goríbor. Bormár militari cífor toiyari decóttu neeli zaibor báfa sinta. Bangladecór hókumotor kanuni ekcon, Rohingyare zali aidenti kad banai dibor sáñza. India, British hókumotor ferecani, Covid-19 veksinor heart attack biyaramor luksan. ARSA dhaiyór mehénnot, Rohingyar hók wafes loibor zalemor mukabela. Bangladec Cox's Bazar Kutupalong kemor bídittún Rohingya ókkolore héndilla RSO hoóde maincór dhai ókkole bola zuri Rohingyar iskuliya fuain 17 bosór lóti cúru goríyena muk bañdí dóri loi zaiyéna héndilla Arkan State-or modé Mok hátiyar dóijjere dhai ókkol loi mili ham goríbolla bóli loi zaiyéna zulum ókkol gorédde híyanor fúañtiyóna héndilla mara dóra gorí 30,000, 40,000 óre foijjonto gunari ókkol loi aiyér bóli yó Arkan Times-or modé kemor bídittún riport goijjé. Héndilla zulum ókkol gorí aiyér de héçe bútore Kutupalong 1 lombor, 3 lombor, 4 lombor, 5 lombor de kem 17-or bútore zulum gorédde héçe bútore 1 lomborot Mustafa Kamal kemor komandar zibá Mongdu Kollungor, 2 lomborot Moloi Muhammad Nur komandar, ar e manúic e dunuwaiye beca beci Rohingyar fuaindóre loi zaiyéna zulum ókkol gorí aiyér bóli yó maa bafor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. 3 lomboror modé Moloi Abu Soiyod, 4 lomborot Rofik, 5 lomboror modé Cofik, 6 lomborot Anen, 7 lomborot Saddam, 8 lomborot Mucá Harun, 9 lomborot Háfez Rahámotullah, 10 lomborot Cuaib, zibá Tami Busidong elakan, 11 lombor Háson, Monufarar, 12 lomborot Moloi Ibrahim. E manúic itará beca beci kemor bútore Rohingyare dóri loi zaiyéna Arkan State-or modé zulum ókkol lorair cíkar banaibolla bóli loi zadde híyanor fúañtiyóna héndilla Mok hátiyar dóijjere dhaire manúic ókkol foóñsar bóli yó hoiyé. Yián óiye de kemor riport. Krístan dórmor zimmadar fadori Pope Francis-or torfóttun Bormá lóti cúru gorí fura duniyair modé lorair zoriya refuji hálotor modé duk fadde héndilla maincór mabolare noforai yadgari rakí cánti boni aibólla bóli dua goríbolla aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Folostinor de Bormár bútore Rohingyar uore soledde zulumor de Bormá decóttar uore yó soledde hálotor uore ferecani de héndilla Kenya de aró dec ókkolor bútore yó beca beci lorai ókkol ói aiyér de héndilla manúic ókkol hána fina loi táka loiyóna beca beci ferecani loi mukabela gorá foredde héndilla mabola ínore fura duniyair torfóttu diyan diyóna cántir torof boni aibólla de, mabola ínore hól gorí zaibolla de, modot goríbolla de, héndilla Bormár bútore Rohingyar uore soledde zulumor uore yó beca beci ferecani zahér goijjé. Yián óiye de bureau report. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Human Rights Commission-or Chairman Doctor Kamaluddin Ahmed de Fortify Rights-or Director Mister John de International Human Rights Organization dhai ókkol loi Bangladecor modé boithókot mocora goijjé de ibát Bormár hókumotor genocide, rape, kún bout kisímor zulum hái Bangladecot sáhara loiyé de héndilla Rohingya ókkolore hefazot rakí cántir torof nizor decor hók loiyéna wafes dibolla bóli Bangladecor insaniyotor hókkor zimmadar loi mocora gorí faijjé de yiánor uore Fortify Rights-or torfóttun beca beci cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañtiyóna kemor bútore soledde zulumore bon goríbolla de, Rohingya ókkolore modot goríbolla de, héndilla Bormár bútore soledde hálotor uore yó mocora goijjé de híyanor fúañtiyóna Rohingyalla bóli muúmikká modot gorí zaibolla bóli Bangladecor hókumote de Fortify Rights-or torfóttun toiyarit loibo bóli yó hoiyé. Yián óiye de Fortify report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor dhaáñr ókkol héndilla Bormar NUG r PDF edde hátiyar dujjire dhaáñr loi Borma agagura larái soledde ibát military din bodin hári aiyedde híyanor fúañtiyona military rajdháni Naypyidaw modde hámla goijjé lóti military ókkolottún becá-becí dhor foida óigiyoi de híyanor fúañtiyona muúmikká military chief Min Aung Hlaing decóttun zaibolla toiyari lodde héndilla hálotot lot faki buli yó military council or modde ham goréde héndilla ekzone hoiyé de híyanor fúañtiyona ehónor thaimor modde military chief Min Aung Hlaing baár decót zaibolla kucíc gorédde híbar modde íbattún asé de mal doulot ókkol loi zaibolla sailé yó muúmikká NUG r PDF edde hátiyar dujjire dhaáñye loi zaitó nodibó de héndilla hálotot dehá zadde híyanor fúañtiyona military council edde Russia loiyona ehón becá-becí taalukot goríle yó muúmikká military chief Min Aung Hlaing or torfóttun Russia r uzu niyot dehá zadde héndilla siyasi dhaidor ókkole báfa sinta goríle yó Russia r torfóttun héndilla Bormar military council ókkolore hátiyar ókkol dil de hínore wafes Russia r torfóttun loiyona Ukraine or larái modde estemal goríbolla lagibó buli hoi Russia r torfóttu yó hoiyé de héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye de military report. Bangladecór hókumotor Union Upozilar Mouloibazaror chairman zimmadar Mistor Nokul Dasor uore Bangladecór hókumotor torfóttun moddima kúille de éçe 150 uore foijjonto Rohingya ókkolore Bangladecót óiye de héndilla certificate, identity de passport banai diyé de mabla loiyona ar hín bekkín duplicate zali lot faiyé buli yó Bangladecór hókumotor torfóttun talac gorí lot faiyé de mabla loiyona Mistor Nokul Dasor uore moddima kúli mabla yiánor uore Bangladecór hókumotor torfóttun kanuni torof sáza di zaibo buli yó hókumotor dhaáñr torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyona héndilla becá-becí Rohingya ókkolore ID card ókkol yar age yó banai diyé de héndilla sobut asé de híyanor fúañtiyona dec bidecór modde yó héndilla Rohingya ókkole passport identity card ore banaiyona zaibolla kucíc gorédde hínor modde Bangladecór kessú hókumotor dhaáñr ókkolor hát asé de hínore kanuni torof dóriyona talac gorí sáza dibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Dhaka report. British UK r hókumotor adalotor modde héndilla COVID-19 vaccine nelaile zibá AstraZeneca hóde dabai íba maronor zoriya becá-becí decóittar uore héndilla heart attack edde oinno biyaram edde maincór angur uda héndilla holiza ókkol hótom ói zargói de mabla loiyona vaccine ibá India Prime Minister Modi torfóttun becá-becí loiyona Indian decóittare maijjé de thaimor modde 2023 edde 2024 or modde cótkara 12% or uore foijjonto Indiar modde heart attack edde héndilla brain damage loiyona becá-becí manúic ókkol mora lot fadde yiánor fúañtiyona AstraZeneca hóde COVID-19 vaccine ibár zoriya becá-becí manúic ókkole dabai ibá estemal goijjé de ítarar uore luksán foóñsi zaibo buli yó AstraZenecar COVID-19 vaccine nelai de hítara adalotor modde cíkar goijjé de híyanor fúañtiyona COVID-19 vaccine AstraZeneca ibá ze honókiye maijjé de táke de óile hítaralla becá-becí luksán edde heart attack edde héndilla lou ókkol tíya zaibó de híyanor fúañtiyona matár mogos ó becá-becí luksán ónor zoriya maincór uore bicí mosibot ókkol foóñsai de héndilla dehá zar buli yó AstraZenecar COVID-19 vaccine nelaiyé de kompanir torfóttun aziya adalotot cíkar goijjé. Yián óiye de Reuters report. Myanmar Arakan State or bútore military council edde Mog hátiyar dujjire bagi dhaáñyor larái zoriya Arakanor bútore Rohingyar uore genocide ókkol óiye de héndilla mablar uore ICJ r zimmadar Mistor Suleiman edde Rohingyar brokor zimmadar Thungking edde héndilla Argentinar court or zimmadar loiyona mocora gorí Rohingyar uore soledde genocide or uore muúmikká Bormar military uore sáza di zaibolla buli ICJ r lawyer zimmadar loi mocora goijjé de híyanor fúañtiyona Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror modde Mog hátiyar dujjire bagi dhaáñyor larái hámlar zoriya Rohingya ókkolor din bodin zan ókkol hári zargói de héndilla maincór 250 zon hañsé foijjonto aziya lisore elan goijjé dé híyanor fúañti na Myanmar Arakan State-or bútore larar hamlar zoriya endilla 17 uore foijjonto Rohingyar moot óiye dé híyanor fúañti na oinno koum ókkolor luksan óiye buli yó héndilla Bormar midiyar daittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañti na héndilla Rohingyar freedom fighter ARSA-r mehénotor zoriya Arakanor bútore beca beci Rohingyar fuain ókkole larar training edde héndilla Bormar zalem hókumote de mokká diyé dé bagi dhail loi self defense gorí mukabela gorí aiyé dé híyanor fúañti na Arakan State-or agagura Rohingyar freedom fighter-e zalem ókkol loi lorai gorí aiyé dé híyanor fúañti na héndilla dec bidecot asé dé Rohingya dhail ókkolor hottún modot goríballa de héndilla dua goríballa de nizor koumor uore luksan no foóñse dé torika loi na muúmikká fight gorí ettefak ói miliyé na right ore faibolla muúmikká beca beci zoruri buli yó Rohingyar freedom fighter ARSA-r hottún hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Arakan Times-or hottún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.